Chaka chatha mu program ya dziko la mkaka ndi uchi tinakubweretserani ena mwa mavuto amene alimi athonje akumana nawo m'dziko muno. Lero tikumvanso kuchokera kwa alimi athonje mboma la Balaka. Kodi ndi chiyani chimene chachitika chiulutsireni program manager kuti mavuto angati amenewa achepeko. Posachedwa apa ndikhala ndi kucheza ndi mmodzi wa alimi athonje mboma lino la Balaka amene ndi Chikondi Chikwanje. Takhalani pomwepo. Pano tili kumunda wa thonje, munda umeneyo ndi wa Chikondi Chikwanje. Ticheze nawo kuti kodi ulimi umenewu chaka chino wayenda motani. Takulandirani ku program ya dziko la mkaka ndi uchi. Zomwe kwambiri. Tatifotokozereni kuti ulimi wa thonje chaka chino ukuyenda bwanji. Ulimi wa thonje chaka chino ukuyenda bwino kwambiri. Malingana ndi mbewu yomwe takhala tikugwiritsa ntchito panopa. Chaka chatha alimi amadandaula kuti mbewu ikusowa, panali mavuto okhudza mbewu. Chaka chino zikuyenda bwanji komanso mbewu mukumayitenga kuti? Chaka chino tikusiyanitsa ndi zaka zambuyozi. Thonje lathu liwonse likuchita bwino kwambiri kusiyana ndi lomwe thonje laloko lomwe timadzala mbuyo. Ili liwonse ndi thonje labwino kwambiri. Ndi mavuto otani amene mumakumana ndi mbewu ya lokolo imene mukunena? Mbewu ya lokolo mavuto omwe timakumana nawo ndiona kuti simachita kugwidwa matenda ayi. Yangotuluka ngokula pang'ono imapezeka kuti yagwidwa matenda mboziso zimarani zimachuluka kwambiri. Kodi ndi matenda ati amene amakonda kuyigwira mbewu imene? Matenda amene wali kuona kuti kwaukulu kuona kuti ngati akudikodi amene amatonongera mbewu amara kugwira thonje sili marani sili machita aso maleyo thonje marani limaumapo. Komanso kwaukulu so mbozi zimalowa kwambiri. Ndi mapezeka kuti thonje makunyana masamba osachitaso bwino. Ndi pakadali pano ndi mbewu yanji imene mugwiritsa ntchito? Padakali pano ndi mbewu yomwe tikugwiritsa ntchito ndi Maheko C571 imene ikuchita bwino kwambiri. Una kuti tayesera chaka chino iwonse una kuti ikuchita bwino kwambiri ndipo ifezi kuti limbisa mtima kwambiri. Mumayitenga kuti mbewu imene? Mbewu imene tumayitenga tumakagula kwa agirikaya yomwe yangofika posachedwa apa ikuchokera dziko la India. Imene ikuonesa una kuti ikuchita bwino kwambiri ndithu moti ife alimi tikuonera una kuti chaka chino tipeza phindu kwambiri chifukwa cha mbewu imeneyi. Tatipase chithunzi kuti mbewu imene yafikira apa pamo zakutengera nthawi yayitali bwanji komanso mwagwira ntchito yotani kuti mbewu ifike pene? Mbewu yatitengerabe masiku ochulukirapo koma imene ikuonekera yakhangaona kuti yatitengerabe masiku ochepa malinga ndi mbewu imene kutani imene ikuonekera. Mbewu imeneyi tinakagula pa 6 December omwe timakwirira pa 7 December. Mbewu imeneyi ikuonesa kuti ikuchita bwinobe ndithu malinga mmene mukuyionera mu mbewu iyi ikusiyana ndi mbewu yomwe timarani omwe timachita. Mbewu imeneyi titayikwirira patapita ndithu mawiki okwanika awiri tinamba ndithu kuyisamalira kuyipalira. Patapita masabata okwanika atatu tinatenga sprayer kwamba kutani kwamba kupopera. Tapopera ngalero mama wake tinabwera ndi khasi kwamba kupandira. Malinga ni mbewu imene kutani imene ikuonekera mutasamala motero ndithu. Ndi pali mbewu zosiyanasiyana chifukwa chani munasankha kumapanga ulimi wa thonje? Mbewu iyi ndi chisankho omwe tinasankha ife alimi malinga ndi kuti fodya masiku ana umarana kumavuta. Ndiwo kuti athawira ulimi wa thonje una kuti mwina mwake kuthonje nkomwe kuli yani kuli phindu. Ndeta unabe una kuti zaka zambuyo mbewu omwe timalima ni mbewu iyi ndosiyana. Ndeta unaona kuti mbewu iyi timanga nawo phindu kwambiri kusiyana zaka zonse zambuyo. Anthu ena akumanena zoti alimi ena akumanena zoti akupha makwacha kudzera mu thonje tangotitsimikizira ngati mlimi muli phindu mmene? Wabasi ndipo muli phindu ndithu ndipo mbewu ya thonje ndi yabwino ndithu unaona kuti munthu umapeza ndalama zochuluka pakamozi. Palibe kanona kuti munthu umaloza ndalama zochuluka koma umaloza pang'ono kumano pambero pake kumapeza zochuluka pakamozi umakhoza kugwiritsa ntchito zinthu zambirimbiri. Pali chani chimene munapanga choti anthu anganene kuchokera mu mbewu imene? Chomwe ningamikire umbali ya thonje chino zono zokuti ndili mbanja wa makolo anga ndinkalimabe ndithu thonje
paine ndekha mapeza ndithu mabelo kwanika 5 6 koma ndi nyumba makolo ndapezona kuti ndatuluka mene muchamo ndapezona kuti nayi ndrama yambiri kwa basi omwe ndinambira business mpaka ndikugwesa ntchito panopa chomwe ningamikire Thonje nandipasa business yomwe ndikudya mpaka wati ndikudya mpaka siku alero mupanga business yanji ndikupanga business ya shop. Okay, so pano kusintha kwa nyengo kwakhudza bwanji ulimi wa Thonje? Zinapezona kuti tinakomalabe ni mavuto amene ona kuti mbewu itatenga siku mwe tinakwirira tinapezona kuti mvua inamba siku imene yolo mpaka namenya 3 days ikurani imvua yakugwa ndena kanga kuti mbewu inarani inakhomerezeka moti maminda mbiri kuphakizaso ni mundo wangawo mbewu sinarani sinamene bwinoyi ndebe zinatengeraso kandrama kena ukatengaso mbewu kurani mwamba ubachizira ndiye mavuto amene tinakumana nawo ndatiyo ndokhuza menewa. Alangiza kumakuza ni chani kuti mupirire ku mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo akumakulangiza ndi uphungu utani umene alangiza kumakupasani? Alangiza umangoti limbikisabe unaona kuti tenti samaleni mbewu ya Thonje chifukwa unaona kuti limathandiza ku zinthu zambiri zosiyanasiyana chifukwa unaona kuti kuiti samali Thonje lizapezona kuti munazatigwa mtengo wabwino tizapeza phindu kuposa unaona kuti munamaka tengo linyanyala osatani osachita malimbikisa ndithu kuti samali Thonje. Ku nkhani ya misika ya mbewu mukakolola ndi mavuto otani amene mumakumana nawo pa nkhani ya misika? Mavuto amene timakumana nawo mbala misika zino zokuti kumabwera mabala ndithu osiyanasiyana ena amapereka mtengo wina ena mtengo wina timapezona kuti nthawi zambiri timambani mabayazi chifukwa cha mtengo tinakazikisa makalabu amene timaona kuti muna mwake talesonga Thonje pamodzi tikhoza kumagwesa pa mtengo wokwera timakhaona kuti timambana nawobe kumbala mitengo ndipo ife timaona kuti kulima kumatibwereka timangomvesabe mtengo umene takambira ndi bala amene afuna kugwera pa mtengo wabwino. Maganizo amene muna mwake mulimi amene angapite pasogolo ndi ulimi wa Thonje unaona kuti muna mwake alimi ambiri anasiya ulima Thonje chifukwa unaona kuti malinga ndi magulidwe a Thonje komanso mbewu imapezeka morani imapezeka movuta ndiye panopa amene atiganizira kuti pasa mbewu ngati imene iyi tikupempha be unaona kuti mtengoso akatipase mtengo wabwino unaona kuti mulimi amene walima Thonje chaka chinochi akathe kupeza phindu anthu ena amene ataya ulimi wa Thonje akathe kurani akathe kutenga chisazo akabwererenso mujani ulimi umene wa Thonje unaona kuti Thonje ulimi umene upite chisogolo. Ine ndi Demix Funsani amene ndimalima Thonje kuno kubalaka kwatiye chanthunya livili VPA. Mu Thonje ndinaona kuti ndi ulimi wabwino umene ma processing ake amakhala abwino amene timapezamo Thonje timapezamo masidi timapezamo zina zake zakudya za ng'ombe zimenenso ulimi umenewo ndi umene ndatukuka nawo kuti ndifike pamene ndili pano potengera kuti ndalima kwa zaka zochuluka umene ulibe malamulo ena ake odesankhawa fuwa malonda ake timapangiranso konkuno sakha kuti amapita kutali nditaona chimenechi ndimagwira ntchito mwamphamvu kwambiri. Ulimi umenewu ndayamba zaka 10 zapitazi panopa ndikhoza kukhulupirira kuti mwina ndi 11 years ndikulima ulimi umene. Mulimi wa Thonje muli phindu kwambiri andine ndapanga zazikulu kuchokera mulimi umenewu ndakwanisa kuphunzitsa ana skulu ndamanga nyumba yanga yabwino ndili nyumba tanga talenti komanso panopo ndikuyendera kanjenga kanga kamoto kuchokera mulimi umene andi panopo ndinayamba business imenenso ndimapanga kuchokera mulimi umene. Panopo ngati ndi mbewu imene yamakono tikulima ya maeko andi maeko iyi ndi maeko 567. Timayembekezera kuti munthu akangolima eka imodzi ayeneka kupeza phindu lopitirira 10 barrels zolemera 100 zimenezo. Mukuziwa kuti pa hectare imodzi ndikuti pamakhala 2.5 imene panopo ndikuyembekezera kuti over 25 barrels ndiyeneka kuchosa pamene pamwino mathamangira 30. Ndiye nokha mukhoza kuchita calculate because last year mtengo omalizira unali 400 pa kilo. You can see kuti kodi munthu ukhoza kupeza zochuluka bwanji. Kuti kwaiti koma pakati tipeza patitu poyambira ponera kuti moyo sungachite ngati kuvutika kwenikweni because ni mawa Mulungu samatilimbikise kuti ukamazithandiza weka Mulungu samakuthandiza. Mavuto kwambiri ngoti makandi nyengo nthawi zambiri timalima ukapezeka kuti mwina nyengo sinaende bwino
komanso ngati last year kunali majasidi amene anaononga zinthu zimenezi. Ndiye komano chaka chino chifukwa cha mbewu imene yamakono ya maeko majasidiwo samayamwa andi mbewu ndiyoti ubwino wake sigwidwa matenda komanso imatusa zokolola. Ndi ngati chaka chinocho mavuto kwenikweni kunangokhala kuti mvula imene tinadzalira inali ya force kwambiri imene inapangisa kuti mwina mbewu ine zilephera kumera ifo choti inakhala ngati magangatike komanso kuti mwina maselo zathu ambewu khangati mbewu imakhala ngati mabwera kumapita ndio makhala ngati kuti mwina tinali ndi vuto kuti tipeze ino kuti tichite supply mavuto ine analamiro koma ngati kunoku vuto limene sitikumana nawo ngakhale zaka za mbuyozi aya tikakolola mbewu mabaya mabwera pakhomo kuzione kuti mbewu tapeza ochuluka bwanji kuti pasi mabelo kukambirana because uno kuti magwisa ntchito amati group marketing anthu tonse amene tali mathonje kunoko pangano onena kuti tosiriza gulise siku lakuti ndiye timapita kwa baya mozi kukamuza kuti tini matanzi mwakuti mutigula ndalama zingati ndiye akapereka mitengo timamusiya amene timapita so kwa baya wina kukamfusa amene tikumuona kuti akhoza tigula bwino timagulisa amene ndife timagulisa pagulu mwayo makhala kuti amatigula pa mtengo ukwera ndi timapanga phindu pabwera pamozi ndi cholinga chonena kuti munthu amapereka mtengo wabwino ngati katundu ali wochuluka komanso amampeza pamoziso samaononga ngati kuti mwina akakhale mabaya azikakhala pasika zikadikirira ndi akaona chimechi kuti amaseva ntchito ina ndi amatipasa mitengo yabwino chifukwa timagulisira limodzi pabwino. Kusintha kwa nyengo kwa kuzoli mathonje chifukwa chonena kuti timakhala kuti talosa zambiri timachita kulipeya kuyambira September kutuba pamene nyengo imazavuta mwina February March pamene talosa katundu wochuluka mmodamwe ndio makhala kuti wachita loss koma ndife chonena kuti ndi ulimi wathu sitimanyanyana timali maso kukonzekera kumayamba chamma August like ngati thonjeri timakuti pamene tamaliza kukolola thonjeri timadulira tu mitengo iyi ndikuwatcha kuchita prevent zilombwe nditi katero nditi mayamba kusosa kugalauza kumadikira mvula ndikumakapeza no mbewu mwina sometimes timayesa kuchita apply fertilizer kumapeza zipangizo zimetenga kwisi ntchito mpaka na pamene thonjeri zapanga maka kuti tikonzekera zimene chaka cha 12 koze ali mamadande ulankhana ya mbewu chifukwa amapezedwa kina aliyovutirapo imapezeka kuli Longwe munthu amati akati ipeze amapereka ndalama kwa amene ali ngati kufachiya ndi amatumiza ku banki ndi anthu mbewu chikatani ikabwere koma chaka chinocho sizinatero chifukwa kunali njira ziwiri ainaka Kyuto na mabwesa pa EPA anthu amakagula kumeneko komanso CCM inatengapo gawo kukaoda mbewu anthu anabweraso pa livivi paja kumapereka pang'ono ine utazapereka kumapita ndiye vuto la mbewu chaka chinocho sikwenikweni. Ine ndine Louis Kaulere mlangizi wa zamalimidwe ku Livilivi EPA komanso amene ndili mlangizi amene ndikuyang'anira ulimi wa thonje kuno ku Livilivi EPA. Chaka chino ulimi wa mbewu zosiyanasiyana makamakaso kumbali ya thonje zikuoneka kuti ukuyenda bwino kwambiri wayamba bwino kwaukulu chifukwa cha amene nyengo yayambira mvula talandira mvula kuyambira ndithu mu nthawi yabwino mvula inayamba mwezi wa Oktoba ngakhale inabwera yoti anthu sangadzale komano mvula yokhazikika imene alimi ambiri apezeka kuti adzala ikuoneka kuti inatipeza kuyambira mkatikati mwa November kufika kumapeto kwa November kumene alimi ambiri adzala mbewu zawo zosiyanasiyana kuphatikizapo mbewu imene ya thonje. Zoonadi vuto la mbewu chaka chatha linalipo chifukwa zinaoneka kuti mitundu ya mbewu zimene anagwisa ntchito kumbali ya thonje imapezeka ndi mavuto osiyanasiyana monga ngati kugwidwa ndi matenda. Pa chifukwa cha ichi tinayesererapo chaka chatha mbewu zimene zili zamakono zimene alimi ambiri anachita nazo chidwi ndi kuchitira umboni unena kuti zinali zotetezeka kwambiri komanso zimaoneka kuti zimapereka phindu lokwanira. Mwa ichi chaka chinocho
takhala tikulimbikisa kuti alimi ambiri adziwe za mbewu imeneyi ndipo athe kuipeza ndipo zachitira umboni malingana ndi kuchuluka kwa alimi amene akhala ndi chidwi choyeserako mbewu imene ya makono imene ndithu ya hybrid makamaka imene ya maheko. Monga mwa nthawi zonse chimodzimodzi mmene timalimbikisira alimi a mbewu zosiyanasiyana, alimi athonjeso timawalimbikisa kukhala m'maklabu mmene akumatha kubwera limodzi ndi zokolola zawo ndi kufuna msika wabwino kuchokera kwa anzathu amene amatigula thonje mabaya zosiyanasiyana. Ndiye pachifukwa cha ichi akakhala pamodzi pa klabu akumatha kukambirana mwabwino ndi anzathu ogula thonje ndipo akumatha ambiri mwayo kupasidwa msika mtengo wabwino pa mbewu zawo. Ni kusintha kwa nyengo kwakukulu zikuoneka kuti mabweredwe a mvula akumatha nthawi zina zake kubwera mowirikiza kapena mocheperako, komano monga chaka chino mvula inayamba bwino ndithu, komano kusintha kwa nyengo kuoneka kunena kuti chifukwa chonena kuti mvula inawirikiza kwambiri koyambirira ku nthawi imene alimi anadzala mbewu zawo. Mbewu ya mbiri ya thonje inaoneka kuti mameredwe inavutirako pang'ono chifukwa choti makhala ngati yachita siru nthaka yatani yazilika, komabe ambiri anatha kupeza mbewu ina ndi kudzalanso imene ikuoneka kuti yamerano bwino, kotero tikozaonera kuti tili ndi mera okhazikika wa thonje ngakhale kusintha kwa nyengo kunativuta chifukwa cha mvula imene inabwera mowirikiza koyambirirako. Alimi a thonje timalimbikisa ndithu kunena kuti pa china chilichonse chimene akupanga mulimi wa thonje kuyambira kukonzekera munda kufikira na mpaka na kukolola kugulisa, akuyenera kukhala ndi ndondomeko ya ntchito komanso akuyenera kusunga marekodi ndi kulembera china chilichonse chimene akuononga kufikira na kuti adziwe kunena kuti pamapeto pake pamalo amene iwo alima kaya ndi 1 acre half acre aononga zochuluka bwanji, nanga ndi katunde zokolola zimene akolola atatha kugulisa pali kusiyana kotani kuti azitha kudziwa kunena kuti kodi apanga phindu lochuluka bwanji, kuti ulendo wina azitha kuona kuti pamene panalowa mwina zosayenera kulowa zimene zachepesa phindu lawo athe mwina kumachepesako malo ngati amenewo munjira zosiyanasiyana. Ndizoonadi mulimi ndichachidziwikire ndipo ndichotsimikizika kunena kuti muli phindu, ndipo alimi akhozadi kupha makwacha kudzera mulimi makamaka wa thonje. Izizi zikuchitira umboni chifukwa chonena kuti alimi athu ambiri amene akhala kulima thonje zaka ziwiri zitatu zambuyo ali ndi zinthu zosimikizika zooneka zimene zachokera mulimi wachani wa thonje, phindu lopezekeratu tikayerekeza ndi alimi amene mwina akukhala ndi mantha kuti alowe mulimi wabwinobwino. Koma panopa alimi ochuluka amene akulima akupanga ulimi wa thonje kunoko ku Balaka makamaka ku VVPA akuoneka ndi phindu loonekeratu lonena kuti lacho achoka pamene anali mwina aso ayamba ma business osiyanasiyana chifukwa cha ulimi wa thonje. Mavuto ndo ochulukirako komano mwina ku ulimi umene wa thonjewu chifukwa chonena kuti ulangizi kuti ufikire posepose dera lalikulu, ndiyeno mwina pamakusowekera thandizo lina lo mavuto monga ngati amayendedwe kwa azilangizi ena kuti mwina athe kufikira madera awo atali kuti athe kuthandizana ndi alimi osiyanasiyana kuti ulimi upite pasogolo. Komanso mene zinalili ngati chaka chino ulimi huu unakumana ndi vuto lonena kuti inde uthenga tikupereka kwa alimi kuti mbewu iyi ndiyofunikira kwambiri imenenso iwo achitira umboni malingana ndi zisanzo zimene zachitika chaka chatha zimenso zikupitira chaka chino, komano kuti ayipeze mosavuta mbewu imaoneka kuti panali vuto chifukwa cha mmene imabwerera misika yake. Sitinathe kukhala nayo msika okhazikika kwathu konkuno zimene zapangisa kuti mwina alimena amene akanatha kulima sanathe kutani kulima, msika umakhala wovuta kuti mbewu ibwere imachita kubwera kuchokera kwina kwache. Ndiye choncho msika wa mbewu iyi ndiovutirako mpaka pano tikozaonera choncho chifukwa sitinakhale ndi msika okhazikika kuti mlimelero akaifuna mbewu yakatha kutani kupeza. Ndiye nomwina akavuto kameneko kakuoneka ngati kochepa koma ndikavutonso kamene kakutha kuonesa kuti kakhoza kukukhuzanso mbali imeneyi. Padakali pano
takukambirana ndi anzathu amene akukhuzidwa ndi kapezedwe ka mbewu iyi ma stakeholders osiyanasiyana kuti mwina mwake masizoni akubwerawa pakhale chilinganizo chabwino, chikonzero chabwino chokuti mbewu itiyandikire konkuno kuti munthu amene alimi akufuna azitha kuitani kuipeza mosavuta. Komanso zitichitira bwino kwambiri kuti pali program imene boma molumikizana ndi anzathu ma stakeholders ngati Acuton amene tikutha kuwapasa upangiri alimi osiyanasiyana kuwaphunzitsa amene tingachulukitsire mbewu imene yofunikirayi. Ndi alimi pafupifupi 106 amene tikuwaphunzitsa upangiri kuti mwina molomoti mbewuyi tiziyembekezera kuchokera komwe kutali ngati ku India koma tizitha kuichulukitsa kwathu konkuno kuti no mwina isamasowe. Ndiyeno tindichikhulupirira kuti mzaka zikubwerazi tikhala ndi alimi amene ndithu ali ndi kuthekera kwakuti akhoza kutichulukitsira mbewuyi ndi kumatha kuipeza kwathu konkuno mosavuta. Monga kuno kuli VPA ntchito iyi padakali pano monga takamba kunena kuti tili ndi alimi pafupifupi 105 amene padakali pano onse adzala kale mbewu ndipo yamera ndipo akupasidwa upangiri pafupifupi mothandizana ndi anzathu Acuton ndi ife akuboma. Motero kuti tili ndi chikhulupiriro kuti amene watiyenda nawo kufikira kuti mbewu imene apatsidwa imene tikuwaphunzitsa kuti izatuluke ngati mbewu akuchulukitsa itaoneka kuti atulukadi ndi mbewu. Moti ndi chikhulupiriro kuti sikuti kungokhala maphunziro chabe ayi koma muzokolola zimene zitachoke pamenepo zizakhala ndithu mbewu yodalirika imenenso mwina idzafikiranso kwa alimi ena.